And the Federal Capital Territory Administration, FCTA, dem don warn say make nobody do any divert of palliative wey dem go distribute give the poor and needy inside the nation capital. Oga Minister of State for the FCT, Dr. Ramatu Tijani, during by the flag off for the distribute waka for the Kwali area of Abuja, warn officials make dem hear well well to the every terms of reference instead, or else dem go do dem wetin dem no expect. If you eat this food, you will eat corona. Oh. I swear, if you are not eligible and you are not poor and you are not part of this group, I swear, if you eat this food, you will eat corona. This is not food for campaign. It's not food for, if you want to give charity, look for your own food. This food is from the Federal Capital Territory Administration, as instructed by President Muhammadu Buhari, that we must cushion the effect of the sit-at-home order. That is almost the only way out for the spread of the pandemic. Please help us, just like during the census. We want you to insist on marking the houses and having the numbers. I will call for these registers after. It will go a long way to help us. We appeal to you, please, that irrespective of tribe, religion, everyone that is representing his own group here, you must know that you are the eyes of your group. If you compromise, posterity will judge you. Indeed, we are glad and we are happy with your support and intervention to see that this palliative go down to the local level. We want to assure you that the special grace of God, whatever is expected of us, we will do the best to get the best out of the best for you. Yeah, so we get our ogbonge live guest via Skype, wey be the Presido Daughters of Destiny Fellowship and Women Empowerment Coach Busola Jegede on top Skype. Busola Jegede, I dey hail you, ma. Thank you, Destiny. Yeah, so you're welcome on top of Plus TV Africa Pidgin News and this ogbonge day. So we just want ask you small question wey concern this palliative wey dey go round to people. And for your area, and e be say you be life coach for women and on top of women matter and things wey dey happen for family, how you think say this palliative dey go round? Government dem dey try, but the thing wey happen be say our society, we get our own issue. We no get order, we no get record. So when e come be emergency like this, how we go fit know say somebody don collect? How we go fit reach people wey need am? For my area, for Lagos State, for Eti-Osa where I dey, dem reach out to me, say make I give some widows wey dey for our ministry. Dem give us some things make we give. So the thing wey I wan advise be say, when e don happen like this, the system wey we go use be say all our people wey dey, we have natural groups. For instance, local government dey. For instance, you see community heads, dem dey. Make dem dey go through all that kind channel. When dem dey go through all that kind channel, then dem go fit reach people wey need this food. Because e get elderly people wey no go fit comot. E get people wey dem be handicap, dem no fit waka. How we go fit reach all these people? This palliative na good thing, but the thing wey I see, e be like say we dey do copy and paste for Nigeria. We dey do copy and paste. The thing wey dey work for obodo oyinbo, e no go fit work for here. Because people dey wey be say na every day, if dem no comot for one day, dem no go get money. So the COVID-19 now, the effect wey e don get, e don dey very deep. E dey affect men, e dey affect women. Or even when we dey inside house, e dey cause quarrel. Husband and wife, dem dey quarrel. Some wey be say tension don dey when money no dey. So wetin I go talk be say, make government help us. E even get some people wey get money inside bank, dem no get mobile banking. And as dem no get mobile banking, dem no fit use their ATM card. So dem must do a system wey be say, whether na 1 or 2 days in a week, wey people go get chance. Maybe dem wan withdraw money o, dem wan do one thing for bank o, so that e go help cushion the effect. Another thing be say, this palliative wey dem dey give, dem fit go through areas. E go mean say government go do plenty work, because when you go to some areas wey you know say the people wey dey there, they are low income earners, No be say make dem go for where rich people dey. For where we know say people dey plenty. And these people, we know all these areas, they are indigent locations all over. Na im I go talk say make government put eye inside that one. Talk am like this, e good. And another matter wey I want make you just quickly, sharply just tell us na about this lockdown of a thing wey dem go soon release. And as the COVID-19 still dey be for your area, you as a mother and you wey be person wey be say you dey deal with families a lot, how you see this whole COVID-19 panic wey dey come dey affect every for human life? How you think say people suppose still take do so that every e no go affect us pass as e don already dey now? The thing wey dey there be say fear dey, fear don dey, fear dey grip people now. You know, before, when we never see anything, people dey talk say this corona lie, this corona government dey use am take money. But when dem don dey hear now say people dey die, when people don see say this thing na real o, so make we know say this issue of this corona no be say na fake news o, no be say dem just dem wan take am chop money o, na real. E dey, the threat is real. So make we know say e no suppose to happen to us or to our family member before we know say the thing real. E get the one wey you go see something wey happen to somebody, you go take am learn sense. You no go allow am happen to you. We go still advise one another on hand washing. We go still say make we dey take precaution. And I want to appeal to people, even when dem say make we comot, make we no too rush out. Make we no too rush out go place where plenty people dey. And even if you wan comot, go get your own face mask. The thing wey I thank God for Nigeria be say nothing wey dey come up, nothing wey dey up wey no dey come down. Even if you no get money, make you go take your ankara wey dey house. Exactly. Make you cut am, fold am, put am for your nose. Make for your children. Make you no dey careless, because person no know how e go dey, e go fit dey for im body. Some people, the thing enter dem body, e no worry dem. Some people, e enter dem body, e kill dem. And e no know rich, e no know poor. We don see for this country now, the person wey don die, shey na money we say e no get? Abi shey na hospital e no get? So this one na make everybody just take caution as you dey go out anywhere wey e no necessary. Even when they say they don lift the ban, if e no necessary, no go. Na true. If e necessary, because now when we dey for house, we dey make phone call, we dey make WhatsApp. We don even see say e dey more efficient. Make we do some things online. You don't need to expose some things quickly. Some schools now, na online dem dey do. So we make all of us still take caution, because this kind disease now, before you know, e go take time. E go take time. And even for some elite sef, somebody like me now, wey suppose to go obodo oyinbo, go do work. I suppose to go some places, go do work. Me, I don press brake. Because even for that kind place now, e go still dey there. Na the one wey press tell you, you go know. So make everybody still take caution. Make we see how the thing don settle down. Then we go know say as God dey help us, make we help ourselves. So much. We thank you so much as you don give us all this information. All the information wey you give us, e do press up, get better six pack. And we thank you because na ogbonge information na you don pass give us like this. Thank you, Busola Jegede. You too much, ma. Thank you, Destiny. Well done. Thank you.